So. Un palabra so obviamente lo cambia bo tristesa den baile. Un palabra so lo cambia bo lamento den baile. Un palabra so lo haci tur e diferencia den e nomber di Jesus. Dios bendiciona bo Reduce Mainta aki. I riba dushi mainta ki awe djasabra, awe dia 25, si 25 di juli aña 2026. Tempu ta pasa liye, mi ke bisa abi, nos ta bai mesun liye ke tempu, hasi bon uso di tempu, di bèrdat. Awe di 25 di juli aña 2026, den nòmber dje úniko Dios berdadero, e Dios di diosnan, e gran Yahweh, e gran Elohim, Jehova ku ta proveé awe si bo kere. Jehova ku ta sana. Jehova ku a bisa bo komo mi ta bendishoná bo ku tur bendishonnan spiritual si bo kere. Lo bo mira e gloria di Dios. Jehova ku ta bisa bo mi ta Jehova ku ta sana. Mi ta Jehova. Mi nòmber ta Nisi, mi ta bandera, mi ta Jehova El Roi, mi ta tende, mi ta mira. Mi ta konsiente. Awe ki bisa bo, mi ke tende bo sklamashon, mi ke papia na bo, mi kier intervení, mi ke mustra bo ku mi palabra no ta bolbe bèk bashí. Mi ta e mesun Dios ku hasi siegunan mira, hasi surdunan tende, e Dios ku a kalma tempestatnan, literal, e Dios ku hasi maravianan, ta e mes un Dios ku bo ta sirbi awe. I awe ki bisa bo meinta, e no ta kambia. Su palabra no ta bolbe bek bashí. I awe meinta ta e Dios ku ora e papia bisa tira kochi ta basta, nan ta stòp di destruí. Ta e Dios ku ora e ordena awa bira biña, awa ta bira biña. Ta e Dios ku ora e ordena skuridat bai, skuridat tin di bai. Ora bisa demonio awor bo ta sali e kibra tur kadena ora bisa e kadena ta kibra e ta kibra awe mi ta win smak ku Dios ta real awe mi ke bo aktiva bo fe i mira ku tur loke Dios a priminti bo ta kumpli den kuadro di awe mi ta bai na e kas kaminda mi ta papia e ke invita bo awe na un servisio bendishona na ministerio Ora di Poder ku e gran tema awe meinta. E no ta bai fo'i moda. E ta e mesun Dios ayera, den pasado, awe i mañan. Su palabra no ta bolbe bèk bashí. I el a hura na su mes ku tur loke el a primintí bo i primintí mi, e ta kumpli. Dus awe mi ke invitá bo na un servisio sumamente bendishoná. Tur mester di un palabra. Bo tin mester di un akshon divino awe meinta. Bo tin mester di un bendishon speshal. Bo ke pa awe Dios papia, reprende skuridat, reprende trabou shusha si kontra bo kisas. Kalma tormentanan den bo bida, hasi un diferensha den bo bida. Aktivá bo fe awe meinta, pasobra sin fe si bo no ta agradá Dios. Sin fe bo no tin mira nada. Sin fe nada ta sosodé. Ta p'esei Abraham a warda ku pasenshi, ma ta p'esei e hòmbernan di fe, hende ku kos ta sosodé kuné, Dios ta kumpli, ta hòmber i muhernan di fe. P'esei buki di Hebreo ta bisa ku Dios no ta faya, ta papia di fe. Anto fe ta e sertesa, ta e seguridat ei. A Ku bo ta spera algu pasobra esun ku a primintí bo ta fiel, bo Dios ta fiel. Dios bendishoná bo bemeinta. Den nomber di Jesucristo nos Señor. Ora Dios ta encarná, tuma forma di carne. Y nos mira como unigénito Yu di Dios, cu Dios ta revelá su mes den carne, nos por mir'é. Den nomber di e Dios cu ta manifestá den Espíritu, Spiritu Santo, amén. Mi ta saludá bo y deseá bo un fin di siman, un djasabra bendicioná, un dia di sosiego di Saba di Señor. Bendicioná, santificá. Ka apartá ke palabra di Dios por bendishoná bo, apartá bo e meinta. Ke palabra di Dios duna bo sosiego, duna bo forsa renobá, pa bo alma kansá i kargá. Bin sa ke tur ta kansá i kargá e meinta i risibí sosiego. Risibí sosiego meimei dje tormenta. Un lugá di sosegá, palabra di fortalesa den bo debilidat e meinta. Palabranan ku ta reprendé tormentanan den bo tormenta bo meinta. O, palabra ku ta bai seka lágrimanan ku nada otro no seka. Palabra ku ta bai lanta bo manera nada otro no por a lanta bo. Den e nòmber di Hesus mi ke invitá bo e eksperenshá. Awe mi ke bisa bo purba i smak i sa ku Dios ta bon. Kere Dios. Dal un stap di fe. Segun bo ta skucha i prepará pa bo te awe mes, e tema ta, Dios no ta bai fayá bo. E di, Mi a hura na bo ku tur loke mi a primintí bo, mi ta kumpli. I awe mi ta mustra bo ku mi ta e Dios kumplido. Mi a primintí tur loke mi a primintí, tur loke mi a bisa di mi palabra, Señor Dios a deklará. E palabra ku sali di mi boka no ta bolbe bèk bashí. Si mi kibitá bo for debe prepará pa keda tur dia sur un servisio bendishoná. Bo ta skuchando Wemente, emisor ku diferensha riba bo dial 92.7 FM. Esaki ta Delta FM, e diferensha riba bo dial. E day di Delta, e diferensha riba bo dial. Bo emisora edukativo positivo awemente riba tur kos kanal pa Señor hasi diferensha den bo bida den bo sirkunstanshanan. Di skuridat pa lus, di pèrdí pa salbá, di desesperashon pa speransa, di kibrá pa restourá, di den tormenta pa kalmu. Mi ke invitá bo eksperenshia e poder di Dios awe meinta i pa hasi den bo bida. Bo tin e página di Facebook tambe di Radio Delta 92.7 FM of página di Facebook Ministerio Ora di Poder. Esaki ta Ministerio Ora e movementu di momentu ku invitá bo na e kas di Dios su presensia, House of God's Presence awe mainta. Ministerio Ora di Poder ta un ministerio ku Dios ta lanta, ku Dios ta duna bida, forsa renobá despues di pandemia kinanan. Pa evangelio eterno, e mensahe di salbashon, no komprometé e poder di Dios pa salba. Evangelio bai na tur tribu, lenga, pueblo, rasas, status soshal, sin distinguí persona, sin distinguí religion. Ta p'esei e ministerio aki no ta religioso, di niun religion partikular, sino predikando evangelio eterno. Manera Pablo bisa, Dios lo iba nos predica otro cos sino Cristo y e crucifica. Y den e cuadro ey tur hende ta bon bini, rumannan catolico, evangelico, pentecostal, adventista di siete dia, baptista, metodista y particularmente esnan cu no tin, cu no kier ta afilia pero ke conoce Dios, ke tin un relacion personal cu Dios. Ke ta salbá den Dios su Reino, ke tende bon notisia di salbashon, e poder di Dios pa salba, pa restourá, pa duna speransa. Bo ta mas ku bon bini pa sigui nos riba nos páginanan di Facebook i tambe Ora di Poder di YouTube. Pero mi ke invitá bo awe bin eksperenshá ku Palabra di Dios ku ta bole bèk bashí. Oh, siman pasá den un serbishi, un ruman ta hasi orashon, Señor, den es e di Señor, e un testimonio poderoso, mi, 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 mi kurason ta batiendo, oh, Señor ta aktivá, awe palabra di Dios no bolbe awe ashi. Tin un hende ku awe meinta ta yora, tin un kibrá awe meinta, tin un deskonsolá ku mester un palabra di konsuelo awe meinta. Tin un ku no ta mira salida mas di desesperashon a drenta. Tin un den soledat. Tin un mará na kadenanan, ataduranan. Tin un awe meinta su pos di goso, di alegria a seka. Tin un ku awe meinta bin a kaba den bo matrimonio, den bo relashon, min sa kiko ta. Pero bo ke Dios intervení. Awe Señor su palabra ta esaki, E palabra ku sali di mi boka, mi tin papia un palabra so, i e no ta bolbe bèk bashí sin kumpli e propósito pa kual mi a mand'é. E di, Mi ta e Dios ku a hura bo, pasobra no tin niun mas grandi ku tur loke mi a primintí bo, tur loke mi a bisa bo. E ta cumpli sigur. Dios bendiciona bo awe meinta. Mi ke invita bo pa servicio bendiciona ki tema awe meinta. E no ta bai fo'i moda. Pasobra su palabra no ta bolbe bek bashi. Ta e mes un Dios cu a lanta mortonan. Ta e mes un Jesus. O e mesun Espíritu ta riba dje cu a kibra cadenanan, reprende demonionan, ta activo meimei di su iglesia caminda sirbi di Dios ta. Y mi ke bo drenta e lugar ke pasobra Spiritu di Dios ta den e lugar ke meimei ta. Mi ke invita bo si bo e atmosfera di tristesa, di lamento, di kebrantamiento, lanta meimei ta. Esey ta e unico condicion pa nos mira maravianan, mira cos, ta fe. Pero fe ta mas cu un palabra mi ta kere. Fe semper a risibi un akshon. Si bo ta kere, bo ta akshoná den fe, pasobra bo sa ku Dios no ta faya. E muher di, Si mi bai tòch e zòm di su bisti, lo mi ta saná. Ora e lanta bai, e ta bisa e hòmbernan leproso, Lanta bai serka e alfarero. Of lanta bai seka e saserdote, bai seka ora mai seña wei mai ainda, bai tende palabra ku m'a dun'é p'e duna bo wei mai ainda. Ora nan a lanta bai na kaminda mes nan a kura kaba. E di ki hòmber, Bai na e kas di el alfarero, e nan lo mustra bo ku mi por restourá bo un bia mas. Ke mi ta ora el a bai, el a mira e trabou ku Dios ta hasi. Hesus a bisa un siegu, Tende aki, bai na Siloam laba. Esei ta fe. Anke bo no ta mira, si bo bai laba bo mes na Siloam, kita e lodonan lo bo bin ta mira. Dus fe ta e akshon. Ora Dios a papia, Dios a revelá, bisa bo algu, òf atraves di su instrumentonan ungí, bai i lo bo mira ku Dios no ta faya. Awor mi ke invitá bo bin eksperenshá. Nos no buskando miembro, nos no buskando fama, ni fortuna, ni bo plaka. Nos interes ta bo bienestar den e bida aki. Un bida abundante den e bida aki i den e siglonan ku ta bini, bida eterno. Tur esnan hòrtá mata i destruí. Su bisa bini, ami bo destruí obranan dje enemigu. Dios bendishoná bo obviamente. Mi ta bo sirbidó, evangelista, predikador. Ministro dje Evangelio, sirbidor dje Evangelio Ruman Aisha Licenia, kompañá awe meinta pa intersesornan, hendenan ungí, pa esnan ku no por yega awe meinta, pero bisa, Señor, papia den mi bida awe meinta, intervení, o Dios, awe su palabra no ta bolbe bèk bashí. Señor, papia un palabra den mi matrimonio, un palabra, kambia awa. O Señor, deklará awe meinta bientonan silensio, reprendé tirakochi, dis bisa bai, bo fe a sana bo. Deklará awe meinta silensio bientonan, deklará awe meinta Satanas kita bo man. Papia un palabra so awe meinta. Tur ta mester di un palabra, mester di Dios intervení. Señor, el a bisa mi ta kolektá bo lágrimanan, Señor kolektá mi lágrimanan. O awe meinta, claim Dios su promesanan. Mi ke invitá bo bini un servisio poderoso. Bin eksperenshá ku Palabra di Dios ta efektivo. E no ta bolbe bèk bashí. Nos mira un sala di hende ku por testifiká ku Dios su Palabra ta poderoso. Bidanan transformá, sirkunstansha i loke Dios a hasi den pasado. Ami por na testimonio awe ta hasi ainda. E Dios ku hasi siegunan mira, a ta hasi hende desesperá mira, sakando nan for di poso di perdishon, kibrando kadenanan, sekando lágrimanan, kambia hende débil den hende fuerte. Kambia hendenan desesperá den hende yen yen di speransa, hende hòrtá, destruí den hendenan ku bida abundante. Awe mente ke Señor biaha mas ke ripití esaki den bo bida. Bo akshon di fe, awe bo fe lo determiná bo futuro. Bo fe lo determiná bo mañan. Si bo tin fe sufisiente pa kere Dios i akshoná bo fe, Lo bo mira obranan di Dios. Lo bo mira e gloria di Dios. Sali bo bin n'e sala. Nos ta na Kaya Kolonel Kai Winkel number trinta. Bo ta kore for di Gosieweg pa Marinier Kazerne. Prome ku Marinier Kazerne a bai tur kuminsá di un palabra. Tur kuminsá, Señor, kambia mi sirkunstanshanan. Libra mi, o Dios. Yuda mi, Señor. Mi no tin forsa. Mi no kier ta asina aki mas. Lanta mi for di pos di desesperacion, e pos di perdicion. Señor, e hende cu mi ta aki, mi mes no kier ta asina aki. Cambia mi, renoba mi, Señor. Mi no ta laga bo bai si bo no bendiciona mi. Yahweh su palabra ta, Mi palabra cu mi ta declara, Señor ta bisa, no ta bolbe bek bashi cerca mi. Si e tin papia den bo bida, bo mente. Ma pa esnan cu no por yega. Mi ke invita bo yega di bèrdat si ta fe. For di Gosieweg bo ta kore bai Marinier Kazerne Suffisantweg. Na Suffisantweg na Kaya Kolenga Kaya Winkel pero Marinier Kazerne Suffisant drenta den katròl na biña den tin un lugá pa bo. Awe Dios ke bisa mi ke interveni mi ke mustra bo e klase di Dios bo ta sirbi. Bo tin sa ku bo Dios ta real. Bo ta bo tin papia di misa. Bo a mir'é. Ma p'e grupo di ku no por yega, pero awe mester di Dios papia un palabra, intervení den sirkunstansha, den e bida, den e yu. Den bo finansa bo ke Dios reprende bientonan, tur loke la kibra kadenanan awe meinta. Hasi bo liber, duna bo bek bo goso, bo pas, e ke papia ben, e di mi a priminti bo, mi ti bendiciona bo, warda ku pasenshi, pasobra sin fe bo no por agrada mi. Yama e dos numbernan awe meinta, tres bia ocho sero un binti. Tur ke Dios papia awe meinta. Bo ke Dios awe intervení, seka lágrimanan, kambia awa den biña den bo matrimonio, bo relashon, kosnan a fria, kosnan a kaba. Tin awe meinta, e yu ta pèrdí, e yu sali feriel. Oh, bo mes kisas bo tin un relashon ku Dios ántes, pero bo a baha leu. Pues Señor, toka mi un bia mas. Hala mi ser ku un biaha mas, Señor. Rèk bo man saka mi for dje pos di pèrdishon di lodo aki un biaha mas. No duda, yama bo mente un biaha mas numbernan. Tres e numbernan sucha bon, tres bia ocho sero un binti. Yama bo ora aki mes, tres bia ocho sero un binti i e number ocho seis ocho. 88 91. Esaki ta un akshon di fe awe, no duda pa yama ocho seis ocho 88 91. Bo no bo no dje number ei i e number tres bia ocho sero un bini. Nos tin mira e gloria di Dios baha awe meinta. Oh, nos ta anhelá, nos ta entusiasta pa kompartí e palabra di Dios ku bo awe meinta. Su palabra lo bolbe bek bashí. Yo por spera obviamente pasobra un servicio sumamente bendiciona e bin na tempo enjoy e alabansa pasobra hopi cos ora e pueblo cuminsa canta alabansa Pablo y Silas mara na cadena bati suta herida golpia e pueblo enfrentando enemigonan nan a cuminsa canta alabansa y alabansa tin un cos que ta atrae Dios e ta provoca Dios pa interveni ora Dios hole alabansa. Ora Dios sens alabansa, e sens adorashon, e ta di laga mi hala serka pa mi tende ki mi yunan ta bisa. O bin awe mi eksperenshá e alabansa poderoso na e ministerio aki, ku tin ora bo ta sinti ku e dak ta e bula bai. Habri pa Spiritu di Dios bai a intervení. Dios bendishoná bo obviamente. Ke bo spera obviamente un biaha mas? Nos nos mi ta spera bo ta preparando pa un servisio bendishoná. Kaminda Spiritu di Dios lo manifestá obviamente den e gran tema, E no ta bai for di moda. Dios su palabra no ta kambia, no ta faya. E di pasó mi ta usa dos teksto awe meinta. E di mi a hura na mi mes. Mientras bo ta yama e dos human di orashon awe meinta, mi ta wina bo e tema awe meinta. E no ta bai fo'i moda. Pero mi palabra na e tekstonan ku nos ta bai na bo pa bo kuminsá prepará bo kurason pa e palabra awe meinta, e buki di Hebreonan kapítulo seis, e buki papia hopi di fe. Anto fe ta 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 e e seguridat ei ku Dios ta fiel. Fe ta siguransa den algu anke bo no ta mir'é. P'esei awe mente sali bo bin bo mira. Esei ta fe. Anke bo no ta mir'é ainda, kere ku Dios ta papia na bo awe mente. Bo sirkunstansha no ta mesun kos mas. E ta papia salud, e ta papia fortalesa, e ta papia un bida transformá awe mente. Hebreonan kapítulo seis. Versíkulo diestres ta bisa asina ki, Pasobra tempu ku Dios a hasi e promesa na Abraham, komo ku e no por a hura dilanti di ningun mas grandi ku ne, el a hura na su mes. I awe bo Dios ta hura na Dios, bisando, Siguramente, en bes di Abraham, pasobra ta e mesun Dios di Abraham ta nos Dios awe. E Dios di Isaac, e Dios di Jacob ta e mes un Dios cu bo ta sirbi. Siguramente lo mi bendiciona bo y lo mi multiplica bo. E palabra bendiciona ta nifica papia ben, decir, papia cos tan bon, declara cos riba bo bida. Awe Dios ta declara cos tan bon riba bo bida. Awe ta papia silencio n'e bientonan. E ta papia pordon na un pekador. E ta papia grasia na un ku meresé grasia. E ta deklará libertat na un mará na kadenanan. E ta deklará evangelio di salbashon na un ku ta pèrdí. E ta deklará bista pa bo mira kos ku bo no a mira promé. E ta deklará awe meinta bientunan silensio. E ta reprendé tira kochinan. E ta deklará awa kambiá den biña. Bo ta kere Dios awe meinta? Si bo ta kere Dios mi ta challenge bo awe meinta. Sali bo bini na e kas di orashon aki. Kaminda tur hende ta bon bini. No ta importá religion ni denominashon, pasobra nos no ta para pa ningun denominashon òf nòmber partikular. Ta un ministerio, un movementu independiente ku ta apoyá, sostené predikashon dje evangelio eterno, e mensahe di Dios pa e tempu aki. Asina despues e Señor di lo mi bendishoná bo, i asina despues i a spera ku pasenshi el a optené e promesa ke mi Dios no ta faya. Pasobra hende ta hura pa un mas grandi ku nan mes, pa nan huramentu ta duna konfirmashon i ta pone fin na tur diskushon. Dje mesun manera, Dios deseando mas ainda pa mustra na su herederonan di e promesa ku ta abo, ami, abo i mainta, su propósito, el a konfirmá pa medio di un huramentu pa ku dos kos, Dios no ta kambia. I mi ta konekt'é ora ku Isaías 55 di, E palabra ku sali di mi boka no ta bolbe bèk bashí, sin kumpli e propósito pa kual ku mi a. Mi ta e mesun Dios ku ta papia i yama loke no tin di eksistensha. Mi ta e mesun Dios ku tur kos ta obedesé mi bos, bientunan, tirakochi, olanan, demonio, hende, tur kos ta obedesé mi bos ora mi papia. I di pasobra mi, e Señor bisa e ora ei, mi a konfirmá na bosnan tambe, bosnan ta e herederonan, mi a konfirmá na bosnan ku mi no ta kambia. Dios ta inkambiabel, pasobra e no ta depende di sirkunstansha. Hende por duna bo primintí bo un kantidat di ku bo bisa, pero bo sa kiko a pasa, mi no ta por a kumpli. Mester no ta e Dios ku nos ta sirbi. E ta riba tur sirkunstansia. Nada por stroba e. Ora e rèk su man pa bendishoná bo, ken por lei atras? Anto dos kos ku Dios imposibel pa Dios kambia, nos por tin un fuerte enkurashamentu, nos ku ta huyi pa buska refugio dor di gara speransa ke mi Dios no ta kambia i nos Dios no ta gaña. Anto sea enkurashá awe mainta, awe mi ke enkurashá bo bin tende Dios su palabra ku no ta bolbe bek bashí. Dios ku no ta kambia, awe ke bendishoná bo. Awe ke bisa bo, mi ke kambia bo awa den biña. Mi ke seka bo lágrimanan. Mi ke mustra bo ku mi no ta kambia. Oh, mi ta mustra bo kon poderoso mi ta. Oh, oh, mi ta Dios, Elohim, bo ta Elohim, e Dios ku ta kambia. Oh, tabatin un manifestashon poderoso awe meinta, e release a poder sobrenatural. Awe Dios i demostrá na un hende ku e Dios ki no ta kambia, ku ainda e ta habri lamannan kòrá, ainda e ta kibra kadenanan dje esnan mará, ainda e ta trese liberashon na esnan ku mester liberashon, ainda e por rèk su man kalma tur tormenta den bo bida. E por seca lagriman, lanta morto, kico a muri den bo, duna restauracion, duna bida. Bin experienci'e, pero tur cos ta pa medio di fe, kere Dios awe meinta. Kere Dios awe meinta, tur cos ta pa medio di fe, mi ke bisa bo awe meinta. Esun cu ta den e sala aki pasobra el a experienci'e, ta den studio. E di, No ta teoria, ruman. Dios ta real. E no ta faya. Ta un Dios kumplidó bo ta sirbi. You are God, Elohim. You are God, Elohim. Bo ta Dios awe mainta, Señor. Mi ta alabá bo pa e kosnan ku bo ta hasi awe mainta. Pensando ku no por yega, pero awe mainta mester di Dios papia den bo sirkunstansha. E Dios ku no ta kambia. E Dios ku a bisa, Tur loke mi primintí bo, si mi papi'é awe, mi ta seka bo lágrimanan, mi ta restourá bo kurason kibrá, mi ta bai saka bo for dje pos di pèrdishon. O, mi ta, o, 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 mi ta e Dios ku ta trese e yu ei bèk. Mi ta e Dios ku ta kambia bo lamento den baile. Mi ta e Dios ku ta kambia bo tristesa. O, mi ta e Dios ku ta da bo awa pa nunka mas bo tin set. Abo ku bo no por yega awe mainta. Hasi lié, hasi lié yama pa nos hasi orashon poderoso pa Dios papia riba bo bida awe mainta. Numeronan tres bia ocho, sero un 20. Pero tur otro den un akshon di fe. Fe ta e yabi den e kreyente su man, no pa habri mangasina di shelu pa Dios bendishoná bo. Su Beibel ta bisa sin fe bo no por agradá Dios. Ta parse Abraham nan hòmbernan di fe. E di Beibel ta bisa asina aki, e Palabra di Dios ta bisa, esnan ku ta bini serka Dios mester kere ku Dios ta rekompensa esnan ku busk'é. Yahweh mende ke rekompensá bo búskeda. E ke rekompensá bo ku pas, ku goso, ku alegria. E ke rekompensá bo ku kadenanan kibrá. E ke rekompensá bo ku pas. E ke rekompensá bo ku amor. E ke rekompensá bo ku un bida nobo. O abo ke ku bendishon ku bo sa na unda bo ta. E ke bendishá bo ku bendishonnan spiritual. Rush bo yega awe meinta na e lugá di bendishon. Awe mi ta mira e lugá kaminda Dios ta i papia. Pasobra Dios e no ta bai fo'i moda. Su palabra e di Dios ta inkambiabel. I ami por testifiká ku su palabra no ta bolbe bèk bashí. Tur loke Dios a primintí, oh, tin bia obviamente na su tempu, na su manera. Ma loke el a primintí bo, e no ta faya. May God bless you. Oh Tata mi ta alaba bo ta Dios. Ya mi bendiciona bo nomber ki alabansa ki you are God from beginning. Escucha alabansa ki. You are God. Bo ta Dios. Oh bo ta Dios, bo ta e mesun Dios. Yama awe mainta mi a tres bia ocho sero un binti. Tu bisa Señor awe bendiciona mi. Oh Dios cumpli bo promesa den mi bida. Oh Dios mi sa cu ainda bo por. Bo ke Dios papia awe mainta. Y Dios a priminti bo. Dici yama e bisa Señor corda riba mi. Yama riba dje awe mainta y nos haci oracion pa bo. I segun si e e palabra deklará riba e kaha di orashon riba bo nòmber lo no bolbe bèk bashí awe mainta. Abo ku mester di intervenshon, bo mester di lágrimanan seká, bo tin mester di salbashon, bo mester di pas, goso. Bisa, Señor, kibra tur obra di skuridat riba mi bida. O Dios, awe mi ta restourá mi yu. Awe ke papia kos ta bon den bo bida. Yama e numbernan tres bia ocho sero un 20. I e number ocho yama den fe. Kere Dios suavemente. Ocho, abo ku nunka yama prome tampoko yama i mira kon fiel Dios ta. Ocho seis ocho, 88 91. I e number tres bia ocho sera un bida. Skucha alabansa aki. Skucha alabansa aki. Pone bon atenshon na dje. Bo ta Dios. Bia mas na Kaya Kolonel Kai Winkel i na awe meinta lo bo drenta i sinti e presensha di Dios. Yahwe Dios lo papia un bia mas. Kosnan ku lo no bolbe wak bashí, Su palabra lo kumpli, lo alkansá e propósito, hasi kambio marká den bo bida. Tende alabansa aki. Bo ta Dios. Oh, you are God. Bo ta Dios. Bo ta Dios, Señor. Di berdad, bo ta Dios. You are God. Bo so ta Dios. I want to thank you for being our God. You are Bo ta God Dios. from beginning For di to principio the end. te di fin. There's no place for No tin lugar pa argument. argumento, pa You duda. are God all by Bo ta Dios yourself. riba bo mes. You are Bo ta God Dios. from For di beginning to principio the te end. na fin. There's no place No tin for lugar we ma ainda pa argument. argumento, pa You duda. are God Bo ta all by Dios riba bo mes. yourself. Oh, I bless your name, Lord. Oh, yes, God. Oh, yeah. You've got Abo times tin and tempunan i seizun seasons den bo in man. your hands. Abo ta bisa abo seru awor. You Bientu called te for as light ba yama lus out for of di skuridat. Ba papia un darkness. palabra so. You don't Bo need no a tin mester di man to hende be pa ta the Dios ku bo God ta. you Oh, are. aleluya. Oh, praise But be the you have Pero bo a chosen skohe, Señor, to call pa yama me nos di bo, your di bo own. awe. Oh, awe di ke Oh, you bendishoná bo. are Awe ke mustra bo ke ta Dios kumplidó. Awe ke mustra bo su to the fieldat. end. Awe ke mustra bo si bo kere lo bo mira e gloria di Dios. Ke ta Dios ku no ta faya. Ma bo su, e ta bisa bo si bo tin fe, lo bo mira e gloria di Dios. Sin fe bo no por agradá Dios. Sali bo bin tende su palabra awe mainta. Tur hende basha bin. Kaya Coronel Caruen number 30, nos ta pasa p'e salo un djis p'e alabansa ku ta resoná den lugá aki. Pero bo tin algun minüt p'e stan ku awe su ke papia riba e kaha di orashon. Bo ke Dios papia den bo tormenta. Bo ke papia den bo tristesa, den bo doló, den bo debenan, den bo situashon pèrdí awe meinta. Abo ku ta alehá for di Señor, bo ke Dios duna bo avivamiento. Bo ke Dios lanta bo un biaha mas. Bo ke Dios lanta bo famia, bo pareha, bo yu. Oh, awe meinta, ruman. Oh, bin, bin, bin eksperenshá palabra di Dios. Mester ku no por yega. Pura, apurá yega numbernan ocho seis ocho, ocho seis ocho, ochenta i ocho 91. 868 88 91 i e number 3 bia 8 0 20. Bo ta Dios, Señor. Bo ta El Shaddai, Bo ta Alfa, Bo ta Omega. No tin lugá pa tin duda, wey, no duda den bo Dios, wey, mei. You've got times and seasons in your hands. You called for light out of darkness. You don't need a man to be the God you are. But you have chosen to call me your own. Oh, you are From beginning to to the end. Abo ku di un palabra, wey, meinta. Bo no por yega, pero bo di Señor intervení. Bo di Dios, awe mustra mi klase di Dios bo ta. You Awe si di Dios intervení den bo sirkunstansia, den e malesa, den sirkunstansia, den e yu, den situashon finansiero delikado, den situashon spiritual ku Dios. Yama awor aki, mesa number 868 868 88 91. And seasons. 868 88 91 i e number 3 bia 8 020. Yama awor aki mes. Awe ta bisa Señor, bo palabra, papia un palabra den mi bida, oh Dios. Papia un palabra den mi bida di mi yu. Reprendé e bientonan. Kibra tur obra di skuridat riba mi bida, oh Dios. Saka mi di e pos aki. Se papia un palabra. Esaki ta fe. Bo ta konfia Dios. I te papia un palabra atraves di su sirbidónan abo meinta. Yama rápidamente ainda e numbernan 3 bia 8 020 i partikularmente number 868 868 88 91. Bo ta El Shaddai. Bo ta Alfa, Bo ta Omega, Señor. Thank you, Señor. You are God all by yourself. Thank you, Señor. You are God. From beginning to the end, there's no place for argument. You are God all by yourself. Thank you, Lord. Jehovah Shammah, Jehovah Nissi, Jehovah provee, Jehovah Jireh, bo nòmber ta bo ta fiel. No tin lugá pa duda ainda. God bless you. Nos ta preparando pa e sala, ainda, ku tur kos ta kuminsá. Bin tende Dios su palabra, ainda. E no ta bolbe bèk bashí. Awe se papia, awe se tambe papia den bo bida. Si bo tele, bo tende ainda. E ta papia pas, e ta papia konsuelo na otro ainda. E ta reprendé tur bientu, tur loke lanta kontra bo. E ta papia kontra malesa ainda. E ta papia kontra depreshon ainda. E ta rèk su man. Kere Dios i lo bo mira gloria di Dios. Sin fe, bo no por agradá Dios. Perfekto akshon di fe. Bin eksperensiá poder di Dios ainda. I pensa ku no por yama, último, un biaha mas 868 88 91 i e number 3 bia 8 0120, 3 bia 8 0120. Oh, there's going to be release of supernatural power today. There's going to be a release of the supernatural right now. The Holy Spirit is about to move in this place like never before. The power of God is about to touch you like never before. The power of God is about to heal you like never before. Wherever you are, just lift up your voice and just bless the name of Jesus wherever you are. Lift up your voice and just exalt the name of Jesus Christ. There is a release of the supernatural. Oh, you are God. Elohim. Ancient of days. Reign, reign. There is none like you, Lord. Ancient of days. Reign, reign. Oh, you are God. Elohim. Ancient of days. Oh, reign, Lord, reign. For there is none yeah, like you, Lord. Ancient of days, oh reign, oh reign. Everybody sing it now, say you are Elohim, yeah. Roma, Doma, Roma, Koshabaneba. Ancient of There's a release of the supernatural power right now. Oh, sing it again. You are God. Elohim. Ancient of days. Ancient of Everybody sing it. Sing reign. Come on, sing it again. Say you are God. Sing Elohim, yeah. Ancient of days, yeah. Ancient of days. Say reign. There is none, Jesus. I've searched all over, there is none like you, Lord. Like you. Ancient of days. Ancient of Reign, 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 reign. You are God, say you Elohim. Ancient of days. Ancient of There is none, Lord, like you, Lord. Ancient of days, yeah. Ancient of Reign, reign, reign. Says you are God. Elohim, yeah. Ancient of days. Say There is none, Lord, there is none. Concluyendo nuevamente, nos ta pasa special awor, nan 3 via 8 7 20 y e number 868 88 91. E proximo 10 minuut ainda 868 88 90. Abo cu Señor papia. Realmente bin den fe. Bin cu fe. Experiencia cu Dios no ta faya. Cu Dios ta fiel. Testifica cu Dios ta fiel. Tur loke el a primintí, el a cumpli. Asina cu e Dios di Abraham, e Dios di Isaac, nos bisa e Dios cu ta fiel y cu ta cumpli su promesanan. Awor mi tur loke a primintí bo tin papia y su palabra lo bo logra bashi awe. Pasobra Dios no cambia, e ta Dios di mundo. Awe ke papia salud, bida, e ke papia prosperidad, e ke papia consuelo, e ke papia victoria, e ke papia salbacion, e ke declara bo husto, libra. ke deklará bo santu awe mente, vensedor den e nòmber di Hesus. Bin laga Dios pronunsiá den bo bida awe mente. Kaya Kolonel Kai Winkel number 30, bo ta kore for di Hoseweg pa Madenier Kazerne. Drenta bia den awe mente, Ministerio Orego di Avenida tur hende mas ku wèlkòm, sin distinguí religion, no importá nòmber, no importá afiliashon. Ya bo ke konosé Dios libremente, konosé Palabra, i bo no ke ta afiliá na religion ku nòmber, bo ta mas ku wèlkòm den e nòmber di Hesus. Dios bendishoná bo.